Bienvenue sur la chaîne Les Célébrités. Aujourd'hui, nous plongeons dans l'histoire extraordinaire de Mireille Mathieu, la légendaire Môme d'Avignon, dont la voix puissante et émouvante a enchanté le monde pendant plus de 6 décennies. De ses débuts modestes dans une famille ouvrière à son statut d'icône mondiale, souvent comparée à Édith Piaf, Mireille a marqué la musique française avec des chansons intemporelles comme Mon Credo et La vie en rose. À 77 ans, elle s'apprête à tirer sa révérence avec une tournée d'adieu mondiale en 2025, intitulée Goodbye My Love Goodbye. Mais que s'est-il passé au cours de ses 60 ans de carrière? Pourquoi cette star adorée choisit-elle de dire adieu maintenant? Dans cette vidéo, nous retraçons le parcours de Mireille, son enfance difficile, son ascension fulgurante, ses amours inachevés, les épreuves qui ont failli la briser, et l'héritage qu'elle laisse derrière elle. Préparez-vous à un voyage émouvant, rempli d'anecdotes, de triomphes et de moments de cœur. Alors, abonnez-vous, activez la cloche, et plongez avec nous dans la vie d'une des plus grandes voix de la chanson française. Partagez vos chansons préférées de Mireille dans les commentaires. C'est parti! Les origines modestes, une enfance à Avignon. Mireille Mathieu naît le 22 juillet 1946 à Avignon, dans une famille modeste de tailleurs de pierre. Aînée de 14 enfants, elle grandit dans un logement exigu où l'argent est rare, mais où l'amour et la musique abondent. Son père, Roger, un baryton amateur, rêve de devenir chanteur, mais les responsabilités familiales l'en empêchent. Il transmet sa passion à ses enfants, chantant avec eux lors des messes dominicales. À 4 ans, Mireille fait sa première performance publique lors d'une messe de minuit, gagnant une sucette pour sa voix claire et vibrante. Ce moment, gravé dans sa mémoire, allume une étincelle qui ne s'éteindra jamais. L'enfance de Mireille est marquée par des défis. Atteinte de dyslexie, elle lutte à l'école, subissant les moqueries de ses camarades et les punitions des enseignants. Mimi, la petite fille qui ne pense qu'à chanter, est souvent forcée de faire des exercices au tableau pour exposer ses difficultés en écriture. Les instituteurs, frustrés par son écriture de la main gauche, la corrigent avec une règle, l'obligeant à utiliser sa main droite. Pourtant, sa mémoire remarquable compense, elle mémorise les chansons sans effort, un talent qui deviendra crucial sur scène, où elle n'utilisera jamais de prompteur. Un jour, dans la cuisine familiale, Mireille entend La vie en rose d'Édith Piaf à la radio. Cette rencontre marque un tournant. C'était comme si une lumière s'allumait en moi, racontera-t-elle dans son autobiographie Oui, je crois, 2005. Fascinée par la voix de Piaf, elle commence à imiter son style, chantant seule dans sa chambre ou pour ses collègues à l'usine de Montfavet, où elle travaille à 15 ans pour soutenir sa famille. L'usine ferme, et Mireille devient conseillère dans un camp d'été, où ses chansons pendant les pauses en chantant ses collègues. Une voyante locale, lisant ses cartes de tarot, lui prédit « Tu fréquenteras des rois et des reines ». Cette prophétie, Mireille la chérit, ignorant qu'elle se réalisera au-delà de ses rêves. L'ascension fulgurante de l'Avignon à l'Olympia. En 1964, à 18 ans, Mireille participe au concours de chant annuel d'Avignon, On chante dans mon quartier. Sur une scène minuscule, partagée avec un piano et des musiciens, elle impressionne avec La vie en rose de Piaf, remportant la victoire après 2 échecs en 1962 et 1963. Ce triomphe lui offre un billet pour Paris et une audition pour Le Jeu de la chance, un segment télévisé populaire de Télédimanche. Soutenue par Raoul Colombe, le maire adjoint d'Avignon, qui finance son voyage, Mireille se présente vêtue de noir, à l'image de Piaf. Son accent provençal et sa dyslexie suscitent des rires dans le public parisien, mais sa voix puissante conquiert les juges. C'est lors d'un concert d'Enrico Macias à Avignon que Mireille rencontre Johnny Stark, un manager charismatique surnommé l'Américain par sa famille. Stark, ancien impresario de stars comme Yves Montand, voit en elle une future légende. Tu as tout à apprendre, marcher, respirer, articuler. Mais ta voix, personne ne doit y toucher, lui dit-il. En novembre 1965, après des mois de formation intensive avec le chef d'orchestre Paul Moria, Mireille retourne à Télédimanche. Sa performance électrisante, malgré une concurrence serrée avec Georgette Lemaire, la propulse sous les projecteurs. Stark, déterminé, orchestre cette prestation consécutive, culminant avec un concert à l'Olympia de Paris en 1966. La presse la salue comme la Piaf d'Avignon, un surnom qu'elle trouve à la fois flatteur et pesant. Stark impose une discipline rigoureuse, cours de chant, de danse, de français, d'anglais et une transformation physique, avec la célèbre coupe au carré et des tenues élégantes. Collaborant avec le parolier André Pascal et Moria, Mireille développe un répertoire original avec des tubes comme Mon Credo, Viens dans ma rue et La première étoile.
Son premier album, en direct de l'Olympia, 1966, est un succès retentissant, et sa maison de disques, Barclay, revendique 40% du marché pop français à la fin des années 1960. Mireille conquiert des scènes internationales, du London Palladium, où elle chante pour la reine Elisabeth II, à The Ed Sullivan Show aux États-Unis, où elle croise Elvis Presley et Frank Sinatra. Chantant en 9 langues, elle s'adapte à chaque public, bâtissant un héritage mondial. Une vie amoureuse inachevée ou les choix du cœur. Malgré son succès, la vie personnelle de Mireille reste marquée par des amours inaboutis. À 77 ans, elle vit avec sa sœur Monique à Paris et Avignon, sans mari ni enfant, considérant ses neveux et nièces comme sa famille. Sa relation avec Johnny Stark, son manager, alimente les spéculations. Johnny était mon merveilleux ange. Il a vécu pour moi et j'ai vécu pour lui, déclare-t-elle dans Oui, je crois. Leur lien, plus qu'un partenariat professionnel, évoque une connexion profonde, presque paternelle. Stark, qui supervise chaque détail des tenues au collier signature, est un pilier de son ascension, mais leur relation reste ambiguë, jamais confirmée comme romantique. Dans les années 1980, Mireille s'éprend d'un riche homme d'affaires. Leur romance passionnée aboutit à des fiançailles en 1983. Mais 3 jours avant le mariage, il suggère qu'elle abandonne sa carrière pour fonder une famille. « J'ai senti mon cœur se briser », confie-t-elle dans une interview à Paris Match, 2006. Choisissant son indépendance, elle annule le mariage, une décision courageuse mais douloureuse. Dans les années 1990, une nouvelle histoire d'amour naît avec Guerlain Olivier Échaudemaison, un expert en cosmétique ayant travaillé avec Wallis Simpson. Leur complicité, marquée par des apparitions publiques élégantes, semble prometteuse. Pourtant, alors que Mireille commande sa robe de mariée, des divergences ou jamais révélées publiquement conduisent à une nouvelle rupture. Ces échecs amoureux, bien que déchirants, ne ternissent pas son éclat. Mireille canalise ses émotions dans sa musique, offrant des performances empreintes de vérité. L'amour, je l'ai chanté, même si je ne l'ai pas toujours vécu, dira-t-elle. Sa résilience face aux désillusions romantiques renforce son image de femme forte, dédiée à son art. L'épreuve de la perte ou la mort de Johnny Stark. En 1989, la vie de Mireille bascule avec la mort soudaine de Johnny Stark, victime d'une crise cardiaque à 65 ans. Manager exigeant, Stark se poussait à l'extrême, gérant chaque aspect de la carrière de Mireille avec une intensité presque obsessionnelle. Sa mort laisse un vide immense. C'était comme perdre un père, confie Mireille dans Oui, je crois. Éloignée de sa famille par la célébrité, elle sombre dans une profonde dépression, confrontée à la solitude et à la nécessité de gérer seule sa carrière. La succession de Stark révèle des complications financières et juridiques. Des années de mauvaise gestion par certains proches, dont l'assistante de Stark, Nadine Joubert, entraînent des pertes importantes. « J'ai réalisé que des gens en qui j'avais confiance avaient volé mon argent », déclare Mireille à Le Figaro, 1995. Avec l'aide de sa sœur Monique, qui devient sa directrice commerciale, elle restructure son équipe, reprenant le contrôle de ses finances. Cette période, bien que sombre, marque un tournant. Mireille s'affirme comme une femme d'affaires, s'impliquant dans la production et la gestion de ses projets. In 1990, she made a triumphant return to the Palais des Congrès in Paris, proving that her voice and charisma remained intact. Her album Mireille Mathieu chante Piaf, 1993, dedicated to her idol, sold over 100,000 copies, celebrating her legacy while affirming her own identity. Collaborating with artists like Francis Lay and Charles Aznavour, she explored new style, as seen in Vous lui direz, 1995, and then Libre für immer, 1998, incorporating modern sounds while staying true to her essence. À Global Carré, A Voice Without Borders. Mireille Mathieu transcend borders, cementing her a one of the most versatile and enduring artists of her generation. In the 1970s and 1980s, she embarked on Relentless World Tour, performing for audience à diverses Queen Elizabeth II at the London Palladium, Président Ronald Reagan at a White House Gala, and thousands of fans in the Soviet Union during the height of the Cold War. Her 1986 performance in China, one of the first by a Western artist, was a groundbreaking event broadcast on French television. I saw for people who didn't speak my language, but their eyes spoke volume, she recalled in a 2010 gala interview. The concert, held in Beijing's Capital Indoor Stadium, drew 20,000 spectators, many of whom had never heard French music before.
Mireille learned Mandarin phrase to greet the crowd, a gesture that sparked a lifelong love affair with Chinese audience. Her répertoire, boasting over 1,2 cents song in 9 languages including French, German, Russian, Spanish, Italian, Japanese, English, Portugaise, and Hebrew reflect her extraordinary adaptability. It's like une histoire d'amour, Santa Maria de la Mer, Acropolis Adieu, and La Paloma Adieu became global anthem, their emotional depth resonating across culture. Mireille's collaboration with luminary like Placido Domingo, Charles Aznavour, and Florian Silberezan broadened her appeal. For instance, her duet with Domingo on Toi et Moi, 1996, showcased her ability to blend classical and pop influence, earning praise from opera critic. In Japan, where she toured annually, her rendition of Amour défendu in Japanese topped local charts, and fan nicknamed her Mireille, a phonetic adaptation of her name. Mireille's global success was not without challenge. The rise of rock, disco, and English language pop in the 1970s threatened the dominance of French chansons. Yet, she adapted by incorporating contemporary elements while preserving her signature style. Her 1974 album Mireille. Mireille, produced with German arrangé Christian Brun, introduced a pop-infused sound that appealed to younger audience in Europe. In Russia, where she performed at the Kremlin in 1978, her emotional delivery earned her the title Golubka, Little Dove, a nod to her Avignon nickname. She learned Russian folk song like Kalinka to honor her host, a gesture that cemented her status as a cultural ambassador. Financially, Mireille's income relied heavily on live performance and television appearance, a record often benefited producers and musicians more than artists. In 1968, a near-fatal car accident fractured her vertebra, sidelining her for months. During her recovery, she received an anonymous threatening letter, "We'll get you next time." Though no full play was proven, the incident shook her resolve. Yet, with Johnny Stark's encouragement, she returned to the stage, headlining at Carnegie Hall in 1969, where her performance of Hymne à l'amour earned a standing ovation. Mireille's ability to connect with world leaders and everyday fans alike set her apart. In 1971, she sang for Pope Paul VI at the Vatican, a moment she described as the closest Eve felt to heaven. In 1981, she performed at a charity gala in Monte Carlo hosted by Princess Grace of Monaco, who became a personal friend. Her encounter with figures like Indira Gandhi, Leonid Brezhnev, and Emperor Hirohito underscored her diplomatic role. Music build bridge where politics fell, she told Le Monde in 1987. Her tour often doubled a cultural exchange, with Mireille gifting traditional Provençal fabric to host and receiving token like a jade pendant from Chinese premier Deng Xiaoping. In the 1990s and 2000s, Mireille continued to innovate, releasing albums like Vous lui direz, 1995, which feature collaboration with modern songwriter, and then Liebe für Ime, 1998, a German language project that topped Austrian charts. Her 2005 album Mireille Mathieu, marking her 40th anniversary, included a duet with Russian singer Dmitry Malikov, blending chanson with Slavic influence. She also embraced digital platform, with her music gaining traction on YouTube and Spotify, where Mon Credo HAS amassed millions of streams. Her 2014 tour, celebrating 50 years of her career, sold out venue from Moscow to Tokyo, proving her enduring appeal. Mireille's global career was a testament to her work ethic and cultural sensitivity. She studied local custom before each tour, ensuring her performance resonated authentically. In Mexico, she recorded Cielito Lindo in Spanish, earning her the nickname La Francesita. In Germany, her annual Christmas concert became a tradition, with fans traveling from across Europe to hear her sing Stille Nacht. Her ability to evoke universal emotion, love, loss, hope made her a timeless figure, a noted by music critic Jean-Pierre Foucault. Mireille's voice is a passport, valid in every corner of the world. The Farewell Tour, Goodbye My Love Goodbye. In 2025, at age 78, Mireille Mathieu préparait to bid farewell to the stage with a global tour titled Goodbye My Love Goodbye, named after a sentimental song she performed with Peter Alexander and latte Florian Silberezan. This choice reflects her deep connection to her audience, whom she calls my Ates companion.
The Tour, meticulously planned over 18 months, span continent, with stop in Germany, Austria, Switzerland, Russia, Japan, Canada, the United States, and a grand finale at the Olympia in Paris, where her carré began. En artist's life must end gracefully, she told Bild in 2024. This is my way of saying thank you, one last time. The Tour is a celebration of Mireille's 190 million record sold, a staggering milestone that places her among music's elite. Each concert will weave her classic, Mon Credo, une histoire d'amour, with Piaf cover, Non, je ne regrette rien, and lesser known gem like La Paloma Adieu, chosen for ETS melancholic resonance. Mireille has promised surprise, including duet with younger artists like Julien Doré and a virtual performance with a hologram of Charles Aznavour, an ode to their lifelong friendship. The Paris finale, scheduled for December 2025, will be broadcast live on France Télévisions, with proceeds supporting her foundation for young musicians. Mireille approach the tour with remarkable vitality. I don't feel 78, she told France Dimanche in 2025. I sing en our daily, eat healthily low of Provençal vegetable and sip champagne only for special moments. I avoid direct sunlight to protect my skin. This discipline, instilled by Johnny Stark, explains her longevity. She works with vocal coach Marie-Claire Orsi, who helped her adapt her technique to age gracefully, preserving her 3-octave range. Rehearsal, held in a studio overlooking the Seine, include choreography to enhance her stage presence. Tug Mireille insiste on simplicity, my voice is my costume. The Tour HS sparked a global outpouring of emotion. Fans have launched hashtag like hashtag Mireille Adieu and hashtag Monde d'Avignon, sharing memory on X and TikTok. In Avignon, the city council plan a statue in her honor, to be unveiled during her hometown concert. A local school has been renamed École Mireille Mathieu, and a festival, Chanson d'Avignon, will celebrate her legacy annually. In Germany, where she's dubbed Der Spatz von Avignon, the Sparrow of Avignon, fans have organized tribute concert, with stars like Hélène Fischer covering her song. Japanese fans, who call her the French Nightingale, have created a museum exhibit in Tokyo showcasing her costume and awards. Mireille is deeply moved by the response. During a press conference in Vienna, she teared up reading a letter from a Russian fan who credited Acropolis Adieu with helping her through cancer treatment. My fans are my family, she said. They vivent me more than I could ever repay. While she planned to retire from major tour, she hasn't ruled out occasional performance, perhaps at charity events or intimate venues in Avignon. Allons à My Voice Old LLC, she promised in Point de Vue, 2025. Her post-tour life will center on Paris and Avignon, with summers on a Côte d'Azur, where she owns a villa overlooking the Mediterranean. The Goodbye My Love Goodbye tour is more than a farewell. It's a love letter to her fan and a testament to her resilience. Each performance will feature a montage of her carré highlights, from her 1965 Télédimanche début to her 1986 China concert. Backstage, her sister Monique oversees logistics, ensuring Mireille's comfort. The tour's merchandise, including a limited edition vinyl of her greatest hits, has already sold out online. As she préparé tout écœur final beau, Mireille Romain philosophical, the stage is my home, but even homes must rest. En Immortal Legacy, The Monde d'Avignon. A Mireille Mathieu préparé to step away from the spotlight, her legacy as The Monde d'Avignon endure, woven into the fabric of French and global culture. Her song, imbued with the soul of chanson française, continue to inspire artists like Zaz, Luan, and Kenji Girac, who cite her emotional delivery a benchmark. Télévision rerin of her concert, such as her 1990 Palais des Congrès performance, draw millions of viewers in France, while her album on Spotify and YouTube attract new fans. Mon Credo, with over 50 million streams, remain a staple at French wedding and funeral, ETS lyric resonating across generations. In 2023, the documentary Mireille Mathieu, La Voix du Cœur, directed by Claire Chazal, shed light on her resilience, detailing her battles with dyslexia, depression, and financial betrayal. The film, which premiered at the Cannes Film Festival, earned a standing ovation and sparked renewed interest in her early work. Clip of her 1966 Olympia debut went viral on TikTok, with Gen Z users marveling at her vocal power. Fan page on Instagram, like @MireilleForever, share her photo and concert footage, keeping her legacy alive in the digital age.
Mireilles influence extend beyond music. In 2019, she was named a cultural ambassador by France's Ministry of Culture, a role that our promote French language and are worldwide. Her foundation, established in 2000, support young artists from disadvantaged background, offering scholarship and mentorship. Beneficiaries include soprano Amel Brahim-Jeloul and pianist Sofiane Pamar, who credit Mireilles' guidance for their success. I want to give back what life gave me, she told Le Figaro in 2020. Her philanthropy also include donation to Avignon's hospital and schools, et earning her the city's Medal of Honor. Mireilles' personal life, centered on her family, reflect her grounded nature. Living between Paris and Avignon, she cherished time with her sister Monique and her niece and nephews, whom she considered her children. I didn't have a family of my own, but my songs are my legacy, she said in Point de Vue, 2022. Her Côte d'Azur villa, decorated with memento like a signed photo from Princess Grace, is a sanctuary where she gardens and listens to Italian jazz. A recent anecdote, shared by Monique, describes Mireille singing La Vie en Rose for a neighbor's birthday, proving her voice remains a gift she shares freely. Tribute to Mireille continue to pour in. Charles Aznavour, before his 2018 passing, called her a national treasure, while Placido Domingo praised a voice that touches the soul. In 2024, the French government proposed nominating her for the Légion d'Honneur Grand Cross, a rare honor. Internationally, her impact is equally profound. In Russia, Président Vladimir Putin sent her a personal note for her 75th birthday, thanking her for bringing light to her people. In Japan, a 2025 exhibit at the Tokyo Music Museum will display her iconic square-cut wig and stage gowns, alongside letters from fans. Mireilles' legacy is also one of resilience. Her ability to overcome personal and professional setback, dyslexia, romantic heartbreak, starkest death, financial mismanagement, HS made her a symbol of perseverance. Life is like a song. It HS I not en low ones, but you keep singing, she told France 2 in 2021. Her decision to retire from touring reflect not exhaustion but wisdom, a désir to end her career on her term. Yet, her music ensure she'll never truly live. A German critic Hans Müller wrote, Mireille Mathieu's voice is eternal, like the Rhône flowing through Avignon. In Avignon, plan for a Mireille Mathieu Cultural Center are underway, aiming to preserve her archive and host chanson workshop. Her childhood home, now a pilgrimage site for fans, bears a plaque, Here was born Mireille Mathieu, Voice of France. For those who grew up with her music, she's more than a singer, she's a memory of love, struggle and joy. A young fan wrote on X, Mireille's songs were my grandmother's lullaby and my first heartbreak's soundtrack. Her final tour will cement this bond, a farewell that feel like a beginning. What's your Mireille moment? So, what is your favorite Mireille Mathieu moment? Her victory on le jeu de la chance? Her historic China concert? Or a song like Mon Credo that moved you to tears? Share your memory in the comments. Do you think she made the right choice prioritizing her career over marriage? Let us know. If you loved this deep dive into a legend's life, give us a thumb up, subscribe, and hit the bell for more iconic stories. Click the next video on your screen to keep exploring the world of music legends.